Tetapi di Indonesia, legasi itu, yang lampau itu, ya, kita semua bercakap tentang apa legasi lampau. Tetapi setelah mereka merdeka, malah sebelum mereka merdeka lagi, iaitu pada tahun 1928, mereka sudah mencipta bahasa Indonesia itu sebagai bahasa yang akan menyatu padukan rakyat Indonesia apabila merdeka nanti. Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kembali lagi di Tengku Ruk Channel. Apa kabar kalian yang menonton video ini? Semoga kalian berada dalam keadaan yang sehat dan juga sentiasalah dirahmati oleh Allah SWT. Jadi guys, 2 minggu yang lepas saya ada ternampak satu artikel di mana telah viral ya, dan telah berbaku hantam juga lah di ruangan komen. Ada satu video yang saya tengok terkait dengan bahasa Melayu dijadikan sebagai bahasa ASEAN. Jadi apabila berlaku ada statement begitu, maka di situ Indonesia pun dengan dia punya pendirian dan dia mencadangkan juga agar bahasa Indonesia menjadi bahasa ASEAN. Jadi kalau dipikir ya, secara logik, kita tengok pada kelompok ataupun jumlah penduduk. Kalau ditengok ya, jumlah penduduk Malaysia ni kita sehingga hari ini 29 juta hingga 30 juta, berbanding dengan negara Indonesia dia hampir 320 juta guys. Jadi mana satu sepatutnya yang dipilih kalau ikut pada undian lah. Tidak lain tidak bukan bahasa Indonesia lah kan guys. Tetapi apapun, setiap satu-satu negara itu perlu mempraktik ataupun mengamalkan bahasa negaranya sendiri. Seperti kalau di Malaysia dengan bahasa Melayu, kalau di Indonesia dengan bahasa Indonesia. Tetapi guys, di sini saya ada terjumpa satu video, mungkin kawan-kawan yang berada di Indonesia boleh jelas lagi ya tentang kaitan bahasa Melayu, bahasa Indonesia dan juga bahasa ASEAN nih. Di sini tajuknya, warga Malaysia tak pandai bahasa Melayu. Itu yang bikin saya tersentap juga guys. Saya sebagai warga negara Malaysia kan guys, sungguh pun saya mengamalkan bahasa Melayu saya, tetapi rakan-rakan, bukanlah rakan betul lah, tapi orang luar di sana di Malaysia nih, dengan cakap orang putihnya, dengan dia punya bahasa sendiri, bahasa ibundanya. Saya bukan sebenarnya merendah-rendahkan, tetapi kita ambillah contoh ya. Saya suka ambil contoh pada negara Indonesia. Sebab apa? Walaupun 320 juta jiwa, tetapi di Indonesia dia hanya menggunakan satu bahasa sejak guys, yaitu bahasa Indonesia. Maupun dalam negara Indonesia ataupun di luar negara, mereka masih menggunakan bahasa Indonesia itu sebagai bahasa pengantar. Dan saya pernah react juga tentang ada satu orang pelancong ya daripada Indonesia, warga Cina ya, orang Cina. Jadi bila dia datang, dia warga negara Indonesia tapi berbangsa Cina. Bila dia sampai di Malaysia, dia cakap bahasa Indonesia guys. Jadi itulah salah satu yang saya nampak keunikan negara Indonesia ni. Apabila mereka bersatu dalam bahasa pun, diorang boleh bersatu. Apatah lagi kalau mempertahankan negara, tidak lain dan tidak bukan, memang boleh kan guys. Jadi ayo kita semak dulu video ni. Di akhir video nanti saya akan membuat sedikit ulasan terkait dengan bahasa yang digunakan pakai yang viral baru-baru ni, yaitu bahasa Melayu dijadikan bahasa ASEAN. Betul atau tidak? Adakah itu sekadar politik ataupun viral di media sosial? Ayo kita semak video ni. Dan sebelum saya lanjut ini video, saya tengok di channel Sinar Harian ya guys. Jadi yuk kita semak dulu apa yang dikatakan oleh ini rasanya dia profesor nih guys, profesor di Malaysia ya, salah seorang pencinta kepada budaya dan juga bahasa. Jadi yuk kita semak video ni. Peribadilah. Ya. Pertama-tamanya kita perlu memperkasakan bahasa Melayu itu di dalam negara kita terlebih dahulu, sebelum kita ingin menyebarluaskannya ke tempat-tempat di luar Malaysia. Oh, nah. Ya, secara peribadi itulah pegangan saya.
bahawa dengan izin charity begins at home. Ya. Maknanya apa-apa yang baik tentang bahasa Melayu itu sepatutnya bermula di dalam negara kita terlebih dahulu, iaitu kita mementingkannya, kita memantapkannya dan segala macam yang lain. Tetapi sayangnya kita tidak ada legasi bahasa Melayu semasa. Ya. Ya, selalu kita berwacana ataupun naratif kita bahasa Melayu adalah lingua franca pada abad ke-16, bahasa Melayu penting. Itu legasi lampau Legasi lampau. yang tidak ada lagi sekarang. Yang ini pengkaji nih guys, dia memang banyak tahu ya tentang bahasa-bahasa dan juga budaya serta dasar-dasar banyak dia tahu nih guys. Dan bukan kita tidak ada. Selepas merdeka, kita membina legasi baru. Tetapi kita juga yang meruntuhkannya. Antaranya PPSMI dan segala macam yang lain. Tetapi di Indonesia, legasi itu, yang lampau itu, ya, kita semua bercakap tentang apa legasi lampau. Tetapi setelah mereka merdeka, malah sebelum mereka merdeka lagi, iaitu pada tahun 1928, mereka sudah mencipta bahasa Indonesia itu sebagai bahasa yang akan menyatu padukan rakyat Indonesia apabila merdeka nanti. Jadi, dan setelah mereka merdeka pada tahun 45, legasi itu sampai hari ini bertambah kuat semakin Masya Allah, hari. betul. Jadi di Indonesia bukan saja setiap rakyatnya fasih berbahasa negara. Mereka bangga, mereka sayang, mereka taat kepada bahasa negara mereka. Tetapi di Malaysia ini malang sekali lah. Masih ada warga negara yang tak boleh berbahasa negara. Jadi ini sesuatu yang amat tidak kena. Apa erti kerakyatan yang dipegang oleh mereka? Betul. Jadi saya kira kita harus selesaikan masalah di dalam negara terlebih dahulu sebelum kita mau menyebarluaskan bahasa Melayu itu ke tempat-tempat lain. Saya kira selagi di dalam negara kita itu bahasa Melayu tak dihormati oleh anak watannya sendiri, saya kira agak sukarlah untuk orang-orang luar ingin menghormati bahasa Melayu versi kita. Okey. Jadi guys, sudah jelas, sudah dengar yang dinyatakan tadi. Memang benar guys. Kalau dibuat perbandingan ya, ini kita ambil perbandingan untuk kita sama-sama berfikir ya. Berkait dengan isu bahasa Melayu ataupun bahasa Malaysia dijadikan sebagai bahasa ASEAN itu guys, rasanya saya pendapat seperti profesor ni tadi, di mana ambil contoh pada negara Indonesia lah kan guys. Kalau Indonesia dia cakap tadi sebelum lagi merdeka diorang sudah mencipta itu bahasa Indonesia tu untuk menyatu padukan rakyat Indonesia tu, dan telah terbukti pada hari ini orang-orang warga negara Indonesia dalam 320 juta jiwa tu guys dapat disatukan dengan satu bahasa, iaitu menggunakan bahasa Indonesia. Berbeza juga dengan Malaysia guys. Saya bukan merendah-rendahkan, tetapi inilah kenyataannya guys. Di Malaysia, walaupun dia bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi ya di Malaysia, tetapi masih lagi mengamalkan bahasa-bahasa yang inilah macam bahasa Cina, India, begitu. Jadi di mana kemelayuannya itu, apa yang dinamakan tanah Melayu, apa yang dikatakan tanah Melayu tu guys. Jadi kita tidak mau benda ini menjadi rumit, tetapi sebenarnya bagi saya lah kan guys, yang layak untuk dijadikan bahasa ASEAN tu adalah bahasa Indonesia. Jujur saya cakap, sebab apa? Di Indonesia 320 juta jiwa. Kalau di Malaysia 28 juta. Jadi kalau kira ramainya itu adalah di Indonesia, dan mereka ternyata telah mengamalkan bahasa Indonesia itu sebagai bahasa kebangsaan dorang, dan juga
bahasa yang digunakan pakai walau di mana juga warga negara Indonesia itu berada. Bahasa Indonesia itu dibawa, dipakai, dan itulah yang menaikkan martabat dan darajat negara Indonesia itu, dan dapat disatu padukan dengan satu bahasa, yaitu bahasa Indonesia. Jadi guys, bagaimana pandangan kalian terkait dengan perkara ini? Kita komen secara positif dan membina ya guys. Jadi saya rasa apa yang telah viral baru-baru ini terkait dengan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN tu, saya mau cakap tidak pun nanti saya dikecam. Tapi apapun terbukti ya, kalau macam Indonesia lebih layak sebenarnya. Itu bagi pandangan pribadi saya. Jadi apapun kita eratkanlah silaturahim kita dengan sentiasa saling hormat menghormati, walaupun kita berbeza negara, tetapi kita masih boleh memahami perkataan ataupun perbicaraan seumpama sekarang ini masih boleh kita saling memahami. So guys, apapun kita bertemu lagi di video akan datang. Jangan lupa dan jangan ketinggalan video reaction yang saya sajikan untuk kalian semua yang menonton video ini. Salam silaturahim, salam serumpun, dan salam persaudaraan daripada saya guys, negara Malaysia, untuk kawan-kawan khususnya yang berada di negara Indonesia. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.